Марк. 4-нче бүлек. Гайса тагы Галилея күле буенда кешеләрне өйрәтә башланы. Уның янына бик күп халык йыелды. Шунлыктан ул күлдәге кәмәгә инеп ултырды, ә бөтә халык яр буенда басып торды. Гайса уларга күп нәмәләрне аңлатып, кинаялы кыссалар менән былай тыйып өйрәтте. Тыңлагыз, бына бер кеше орлык сәсергә сыккан. Сәскән сагында орлыктарның бер өлеше юл буена төшкән һәм коштар осып килеп уларны сүпләп бетергән. Бәгъзеләре тупрагы аз булган ташлы урынга төшкән. Ердә тәрән ятмаганлыктан улар тиз аралашып сыккан. Ә инде кояш сыгып кыздыра башлагас, тамырлары булмаганлыктан үсентеләр корыган. Орлыктарның башкалары сәнскәк араһына төшкән. Сәнскәк үсеп, уларны басып киткәнлектән, улар башак бирмәгән. Ә бүтән орлыктар уңдырышлы ергә төшкән. Үсеп күтәрелгән һәм 30-лата, 60-лата я 100-лата күбрәк уңыш биргән. Гайса былай тине. Колактары бардар, ишетһен. Үҙҙәре генә калгас, 12 шәкерт һәм башка уның артынан иярүселәр Гайсанан кыссаларның мәгънәһен һораны. Һеҙгә Алла батшалығының серен аңлау бирелгән. Тыштағыларға иһә Аллаға табан боролмаһындар һәм шул рәүешле кисерелмәһендәр өсөн, ҡарап та күрмәһендәр, тыңлап та аңламаһындар өсөн ҡиссалар аша еткерелә. Һеҙ был ҡиссаның мәғәнәһен аңламайһығыҙмы? Тип һораны Гайса уларҙан. Улайһа башҡа ҡиссаларҙы нисек аңларһығыҙ һуң? Сәсеүсе һүҙ сәсә. Юл буйына төшкән орлоҡ шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетә, әммә шунда уҡ иблис килеп, уларҙың күңелдәренә сәселгән һүҙҙе алып китә. Ташлы урынға сәселгән орлоҡ шуны аңлата. Һүҙҙе ишетеү менән кешеләр уны шунда уҡ шатланып ҡабул итә. Әммә үҙендә тамырҙары булмағанлыҡтан, һүҙҙе ваҡытлыса ғына тота. Аҙаҡ һүҙ арҡаһында ҡайғыға ҡалһалар, йәки эҙәрләүгә юлыҡһалар, улар тиҙ үк сигенә. Сәнскәк араһына сәселгән орлоҡ иһә шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетә, әммә донъя мәшәҡәттәре, байлыҡҡа ҡыҙығыу һәм бүтән теләктәр кешеләрҙең күңелен биләп һүҙҙе баҫып ала, һәм ул уңыш бирмәй. Ә уңдырышлы ергә сәселгән иһә шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетеп, уны ҡабул итә. Ул 30-лата, 60-лата йә 100-лата уңыш килтерә. Гайса уларға былай тине. Шәмде һауыт менән ҡаплар, йәки һике аҫтына ҡуйыр өсөн индерәләрме ни? Шәмдәлгә ултыртып ҡуйыу өсөн түгелме һуң? Һәр йәшерен нәмә фаш итеү өсөн генә йәшерен, һәм һәр сер асылыу өсөн генә сер. Ҡолаҡтары барҙар, ишетһен. Гайса һүҙенә дауам итте. Әйткәнемде иғтибарға алығыҙ. Ниндәй үлсәм менән үлсәһәгеҙ, һеҙгә лә шундай үлсәм менән үлсә бирелер, һәм тағы өҫтәлер. Кемдеке бар, шуға тағы ла күберәк бирелер, ә кемдеке юҡ, унан булғаны ла тартып алыныр. Гайса тағы ла былай тине. Алла батшалығы бына ниндәй. Әйтәйек, кеше ергә орлоҡ сәсә. Унан төндә йоҡлай, көндөҙөн тора. Ә ул арала орлоҡ шытып сыға, үргә тартыла. Кеше бының нисек булыуын белмәҫ тә. Ер үҙенән-үҙе уңыш бирә. Тәүҙә һабаҡ, унан башаҡ үҫтерә. Аҙаҡ башаҡ тулы орлоҡ ярыла. Ә инде ашлыҡ өлгөрөү менән кеше ҡулына ураҡ ала. Сөнки ашлыҡ урыр саҡ еткән була. Алла батшалығын беҙгә нимә менән сағыштырырға һәм нисек итеп тә суйырларға? Тине Гайса. Ул горчица орлоғона оҡшаған. Ергә сәскән ваҡытта ул ер йөҙөндәге бөтә орлоҡтарҙан да вағыраҡ. Ә инде сәселгәс, үҫеп күтәрелеп, баҡсалағы һәммә үҫемлектәрҙән дә ҙурыраҡҡа әүерелә. Дәү ботаҡтар ебәрә һәм уның күләгәһендә ҡоштар оя ҡора. Гайса Алла һүҙен ошоға оҡшаш бик күп ҡиссалар ярҙамында халыҡ аңлаған тиклем һөйләне. Ул ҡисса менән генә һөйләне, ә шәкерттәре менән яңғыҙ ҡалғанда уларға бөтәһен дә аңлатып бирҙе. Шул көндө кисен Гайса шәкерттәренә: Әйҙәгеҙ, теге яҡ ярға сығайыҡ, тине. Халыҡты ҡалдырып, шәкерттәр уның янына кәмәгә инеп ултырҙы. Башҡа кәмәләр уға эйәрҙе. Ҡапыл көслө дауыл күтәрелде. Һәм тулҡындар бәрелеүҙән кәмә эсенә һыу тула башланы. Гайса иһә кәмәнең артҡы осонда башын яҫтыҡҡа терәп йоҡлай ине. Шәкерттәре уны уятып: «Остаз,
Батабыз бит. Ул һине борсымаймыни? Тине. Ул тороп елде тыйды. Күлгәлә. Шаулама. Баҫыл. Тине. Ел туҡтаны, тәрән тынлыҡ урынлашты. Һеҙ ниңә шулай ҡурҡаҡ? Әле һаман иманығыҙ юҡмы ни? Тине Ғайса. Шәкерттәр иһә бик ныҡ ҡурҡып бер-береһенә Кем һуң ул? Уға ел дә тулҡындар ҙа буйына. тейештеләр.